Bütün halqnen mecburiy işlerge, Qırımda 250 saat mecburiy işlerge maküm etilgen Zarema Kulametovağa vatandaşları yardım etmege kele. Qadınnı oğlunı tutıp alğan vaqıtta sanki polisni aqaretlegeni içün maküm ettiler. Tafsilâtlıca İmran Useinovnıñ levhasında. Bir buçuq ay devamında er kün Zarema Kulametova Eski Qırım şeer parkına kele. Özünen spırkı, tırnavuç, çöplük küregini ve paketler ketire. Rusiyeniñ nezareti altında olğan Qırımnıñ İslâm Terek rayonıñ mahkemesi sanki polis hadimine aqaret etkeni içün onı qabaatladı ve mecburiy cemiyet işlerine çalışuvğa mahküm etti. Yanvar ayında Rusiye quvetçileri Kulametovlerniñ evlerinde tintüv yaptı ve oğlusını Giray Kulametovnı FSBniñ rayon idaresine alıp ketti. Ne obýasniv. Suallerime ne iza, ne de cevap berdi, kamera çıqardı ve özüni edepsiz tutmaq başladı. Saqız çaynay edi, arsızlıqnen menim tarafıma baqıp kamerağa çıqara edi. Bugünde er yerde olğan alını tarif ete, Menim maraz, pis köpek ne meni çıqararsıñ? Sözlerimden pek ahlâqiy azaplar körgen eken, gecelerinen yuqlamay eken. Zaremağa 250 saat mecburiy cemiyet işi ve sanki canı ağırtqan polis hadimine kompensatsiya olaraq 20 biñ ruble miqdarına cöreme tayin etildi. Qadın şeer parkını cıştırmaq başlağanda vatandaşları yardımğa kelmege başladı. Каждый день приходит Adamlar qorantalarnen kele, bu yengil olmağan vaziyette göñülli olmaq içün. Olar öz işlerini qaldırıp kele. Bu, elbette, çoq vaqıt degil, saat sekizden on ekigece. Böyle areketler qanatlandıra, quvet bere. Yardım etmek içün em büyükler, em balalar kele. Aytalar ki, öz qadınlarını böyle vaziyette qaldırmazlar. Qadınlar bu bizim namusımız, bizim boyu borcumız olarnı qorçalamaq. Onıñ içün bizim destegimiz bugünge pek emiyetlidir. Bizim avratlarımız bizim namusımız ve olarnıñ canlarını ağırtmağa, qalplerini qırmağa, incıtmağa iç bir kimsege vermeycekmiz. Ve bu avratlarnıñ şahsında bütün halqımıznı maküm ettiler. Zarema başından bu işke qatnamağa oñaytsız olğanı aqqında ayta. Amma şimdi memnüniyetnen işke bara, çünki mıtlaq destek ve yardım olacağında emindir. Na работу я прихожу. İşke memnüniyetnen kelem, çünki bu hoş bir qonuşuvnıñ daa bir imkânıdır. Bekleysiñ, tüşünesiñ, kim bugün yardımğa kelir? Kim olacaq, ağa, tata, men bilgen ya da daa tanış olmağan qoranta? Bugünde Zaremanıñ oğlusı Giray Kulametov Ukrainanıñ qıta qısımında buluna. İçtimaiy ağlarda sanki ekstremist yayınları yerleştirgeni içün memuriy cezasını çekken soñ işğal etilgen yarımadadan ketmege mecbur qaldı. Ayta ki, anasını mecburiy işlerde çalıştıracaqlarını iç beklemedi. Общественные работы. Cemiyet işlerine mahküm biz içün biraz şok oldı. Sadece para cöremesini bekley edik, mında akimiyet tarafından ise aqaretleyici şekilde, şeer merkezinde, parkta, er kes körsin dep ve er kes öz fikirlerini bildirmege qorqsın dep yapıldı. Kulametov öz halqına işanmaq ve qorantasını emanet etip olğanından pek quvana. Видя эту несправедливость. Halqımızğa qarşı yapılğan böyle adaletsizlikni körip, adamlar birleşip buña qarşı turmağa tırışa. Bunen ne ağırlıq olmasa da, biz beraber onı yeñecekmiz. Ve bizge er türlü qıyınlıqlar. Bizim böyle birligimiz dinimizdendir. Dört balalarnıñ anası Zarema Kulametova qırımtatarlarnı birlik olmağa çağıra. Ve emindir, tek bu alda Rusiye basqılarına qarşı turmaq mümkün olacaq. Нас вот постигло такое. Başımızğa böyle sınav keldi. Evlerimizge basıp kireler, tintüvler keçireler, bizim erkeklerimizni eñ eyi olğanlarını alıp keteler. Balalar babasız qala. Çette qalmañız, birlik olayıq. Qırımtatarlar birlik olğanını köstergenleri endi ilk sefer degil. Olar yüzlerce toplaşıp siyasiy mabüslerge qol tutmaq içün mahkemelerge kele, para cöremelerini bütün yarımadadan toplay ve işğalci akimiyetniñ basqılarına tek birlikte dayanıp olacaqlarında işanalar. İmran Useinov, Halise Zinedin, Aleksandr Bugay, UATV.